Pongka hamjatono no chung tini Sigarbari ADC Place Tulasigor di blog by khobjak chung lai thangjak salkisa sakang 27 tarigo sini Tripura mothani no khoroksa dong sini Tripura motha no tuman bisingo binbo belai heyak tongo thanai 27 tarigo bo mosungsano yakrei thangpaikha chung abon bagai belai khadulaijak chung tini Sigarbari Tripura mothani ngui sini chung je janjani mantui kisamisa rangkhok thumlaioi chung tini bini je paithak pandago chung bono kisamisa subo phaijajaka sini je mantui ngai chung abono koinai bini lagmano mutarok hamari rithun ngai bini nukhungno kaham kurungkai tongthun phainai salogo bo chung bahike bongno suba su khaiman chung abono tibo kok salainai ngai ang asungno sanamusungo borok to phaikai to wase thanango kisa basa ba ulsakango abon bagai phano chung khama ongko gabono koinai bongni nukhungni tabuk ani thinaikhe ani mama klayo ani mamino ang sana nayo khata baidi chung tongo kahamni jora hamni jora chuno sob somoi no mannai nungsuno saudi nini jodi nangkok mani jodi manthoya rong dongkhai kono subasu nangkai chung no subasu khainai chung sob somoi no nin logi tongo tabanadi।